Loraik manek ba maluk haree-na'in sira iha rai-laran no rai-liur ne'ebé akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli P. Fila hikas ho ha'u Nelson de Souza iha programa Hakbesik. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba perspetiva akadémiku ba dezenvolvimentu setór turizmu iha desentralizasaun administrativa no podér lokál. Atu hatene kle'an asuntu ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, akadémiku no eis-reitór Dili Institute of Technology, Señór Manuel Bom. Benvindu no loron di'ak ba ita-boot mai estúdiu. Obrigadu, benvindu mós, iha, kontente bele mai iha Tatoli i loraik di'ak ba telespetadór sira hotu. Di'ak, hanesan ita hatene katak desentralizasaun administrativa no podér lokál ne'e hanesan polítika Estadu ida, tenke implementa tanba konsagra ona iha Konstituisaun. Evolusaun ba preparasaun hotu ita hanesan akompaña katak dezde iha governu anteriór mai to'o agora. Hanesan iha oitavu governu, nonu governu agora halo hela preparasaun másimu atu hala'o implementasaun. Desentralizasaun administrativa podér lokál katak hakbesik servisus públiku ba kraik, inklui fó kompeténsia tomak ba munisípiu sira atu halo planu, programa, orsamentu atu halo dezenvolvimentu ba iha munisípiu ida-ida. Mais ou menus, hanesan akadémiku no peritu iha área turizmu, inklui eis-governante mós ba iha Ministru Turizmu. Oinsá ita-nia haree importánsia iha turizmu iha desentralizasaun administrativa no podér lokál ne'e rasik? Obrigadu. Uluk nanain, ha'u hakarak atu agradese dala ida tan ba Tatoli, bele konvida atu hodi bele partilla hanoin ruma ligadu ho desentralizasaun podér lokál no mós dezenvolvimentu setór turizmu. Ita hotu hatene katak desentralizasaun ne'e kompeténsia sira ne'ebé husi Estadu ou nasionál fó ba iha nivel lokál atu bele jere, hanesan kompeténsia, sai kompeténsia ba iha nivel lokál, tuir autoridade ne'ebé maka fó ba kada munisípiu. Ita hotu hatene mós katak iha munisípiu sei iha podér lokál. Sin. No podér lokál ne'e rasik iha ninia kompeténsia rasik atu bele halo regulamentus ne'ebé hodi implementa áreas kompeténsia sira ne'ebé maka Estadu ou nivel nasionál delega ba iha sira ida-idak ninia munisípiu. Iha parte ida-ne'e ha'u hanoin katak oportunidade di'ak ida ba kada munisípiu atu bele dezenvolve ninia rai, ninia territóriu, no mós ninia povu. Tanba iha kada munisípiu, ita haree, iha ne'ebá iha dimensaun territoriál, administrativa, ida-idak nian, no mós iha organizasaun da administrasaun ne'ebé maka estabelese iha kada munisípiu sira-ne'e. Para além de ne'e mós iha responsabilidade hirak ne'ebé mak ligadu ho dezenvolvimentu setór ekonómiku, sai hanesan fatór determinante para atu bele dezenvolve autonomia kada munisípiu ninian ne'e, tuir, hodi bele lori bem-estar ba ninia povu, no mós garante ekuidade sosiál, sin, ba iha ninia sosiedade tomak. Objetivu prinsipál ha'u fiar katak husi polítika desentralizasaun no podér lokál ne'e rasik, para além de atu hakbesik governasaun ba iha povu, maibé mais disso, atu bele garante ekuidade sosiál, ita bele dehan katak fó oportunidade dezenvolve ho ninia povu sira, ho moris atu bele hetan moris di'ak, prezerva ninia ambiente, ho nune'e maka ha'u-nia haree katak kompeténsia ne'e bainhira implementa ho desentralizasaun iha perspetiva turizmu nian, i sei mosu buat rua ke ita tenke presiza tau atensaun. Ida, dezenvolvimentu destinasaun turístika ne'ebé maka kompetitivu, maibé mós ita tenke ser haree para atu garante nia sustentabilidade. Entaun, destination competitiveness and sustainability. Buat rua ne'ebé maka konseitu boot rua, kada vez ita simu kompeténsia husi nasionál ba, bele mosu iha períodu ida eufórika. Ne'ebé ida-idak bele halo ninia esforsu tomak, atu dezenvolve, esplora, esploita ninia rekursus ekonómikus ne'ebé disponivel, para atu bele lori nia kresimentu ekonómiku ba iha ninia territóriu, ninia munisípiu, para atu bele fó moris di'ak ba ninia povu, maibé ao mesmo tempo, iha ne'ebá mós, ita presiza haree katak labele sakrifika sustentabilidade, tanba dezenvolvimentu ne'e la'ós ba de'it iha jerasaun prezente, maibé mós haree ba iha jerasaun vindouras, ne'e? Jerasaun sira sei tuirmai iha futuru. Entaun, dezenvolvimentu ida ne'ebé mak ha'u hanoin atu bele ita-nia autoridade lokál sira, autoridade podér lokál sira atu ezerse, aban-bainrua implementa desentralizasaun no podér lokál ne'e, tenke tau atensaun ba iha kompetitividade entre destinus turístikus sira, tanba munisípiu ida hakarak atu dezenvolve ninia munisípiu, hodi dada turista bele ba vizita, maibé mós ke atensaun para labele sakrifika sustentabilidade iha parte seluk. Entaun, ida parte kompetitividade, iha lori ita para atu bele hetan kresimentu ekonómiku, maibé mós iha parte seluk, labele sakrifika ekuidade sosiál no prosperidade ekonómika ba futuru. Signifika esénsia tebes husi setór turizmu, ita haree husi perspetiva ekonómika iha podér lokál. Hanesan ohin ita temi ona iha parte rua ne'ebé maka importante kona-ba destinasaun turístika i kompetitividade. Tuir akadémiku nia hanoin, mais ou menus saida mak presiza halo para dezenvolve liután ida-ne'e? Ba ida-ne'e, ha'u fiar katak kada munisípiu, ou iha lei kona-ba desentralizasaun no podér lokál rasik, define, tenke ser klaru didi'ak, para kompeténsia sira ne'ebé maka intersetorál ou interministeriál ou transversál, por ezemplu, setór turizmu ne'e, di'ak ida se karik bele jere ou bele regula a nivel nasionál. Para nune'e kada munisípiu nia bele estabelese nia organizasaun jestaun destinu turístiku. Tanba a nivel nasionál ita iha Autoridade Turizmu Timor-Leste. Sin. Entaun, ida-ne'e, autoridade ida-ne'e maka ninia embriu ou ninia implementasaun ou implementadór, ajentes implementadores sira-ne'e, ita bele estabelese iha kada munisípius, hodi nune'e, kada munisípiu nia iha duni kompeténsias ida, maibé kompeténsias ne'e tenke aliña nafatin ho polítika nasionál tanba polítika nasionál ba turizmu nian, tanba ita mós iha ona polítika nasionál turizmu ne'ebé maka hatuur ona iha 2017, 2030. Ne'ebé maka aposta iha P5 ne'e. Ita iha polítika ne'ebé maka aposta ba iha P5 ne'e, i P ida primeiru, turizmu hanesan prioridade. Turizmu atu lori prosperidade ba ema hotu. I turizmu atu halo protesaun ba ninia ambiente, i turizmu mós atu halo parseria, i ikus liu maka turizmu ne'e ba povu. Entaun, polítika nasionál ne'e rasik aprova iha 2017, ha'u hanoin katak iha momentu ne'e, se la sala, señór ministru, vise-primeiru-ministru agora, señór Francisco Kalbuadi ninia tempu, i ida-ne'e mai fali, mosu tan ho ita ninia organizasaun ou autoridade turizmu ne'ebé maka aprova iha oitavu governu, ne'ebé maka sai hanesan organizasaun ida ne'ebé ho ninia kompeténsia Estadu hatuur para atu bele implementa polítika nasionál turizmu ninian. I depois, ita mós iha planu estratéjiku 2011, 2030, sai hanesan matadalan giaun prinsipál para atu halo dezenvolvimentu setór turizmu, no setór agrikultura, setór petróleu, no setór sira seluk. I, no fim, espesifikamente, ba iha setór turizmu ne'e, ita iha planu estratéjiku 2023, 2030. Entaun, ha'u hanoin katak, husi perspetiva hanesan akadémiku, no mós hanesan praktisi ba iha turizmu, setór turizmu durante ne'e, ha'u hanoin katak governu bele halo polítika desentralizasaun ne'e, liuliu ba implementasaun kompeténsia sira ne'ebé maka atu fó ba kada munisípius, labele sees husi planu estratéjiku 1130, para além de Konstituisaun, com certeza ita kaer iha ne'ebá, maibé mai iha planu estratéjiku 1130, mai iha Polítika Nasionál Turizmu ninian 2017-2030, mai iha ita-nia dekretu-lei kona-ba organizasaun jestaun turizmu Timor-Leste, ne'ebé mak hanaran Autoridade Turizmu Timor-Leste, no ita-nia planu estratéjiku 2023-2030 ninian. Ho nune'e maka oinsá para atu iha implementasaun. Ita iha planu estratéjiku 2023-2030 ne'e ne'e, nia fó kedas ona iha ne'ebá ne'e, prioridades hirak ne'ebé mak tenke ser implementa husi polítika nasionál ne'e rasik. Tantu iha, por ezemplu, iha prioridade ida maka enkuadramentus legais. Sin. Nah, enkuadramentus legais ne'e para labele hamosu fali, kada munisípiu ida mai ho fali nia regulamentu ketak ida, kona-ba taxa, por ezemplu, ne'e, taxa ba turista sira. Ne'e labele iha duplikasaun, tanba turista ida tama odamatan boot husi nasaun ida nian, nia tun ba iha kraik ne'ebá, nia labele selu tan fali taxa dupla iha ne'ebá, ne'e. Ida seluk maka kona-ba taxa be ba hahán ninian, taxa ba dormitóriu, na sira be akomodasaun nian. Sin. Entaun regulamentu presiza regula sira-ne'e. Taxa ba retribuisaun ba vizita karik fatin turístiku sira-ne'e, ne'e ninia valór hira presiza regula. Hodi nune'e bele tulun, garante duni satisfasaun kada turista ne'ebé mak vizita karik iha fatin turístiku sira-ne'e. I ha'u hanoin mós katak aspetu fundamentál ida maka infraestruturas. Infraestrutura. Nah, infraestruturas ne'e nu'udar fatór ida ne'ebé mak, ou pilár importante ida kuandu ita hakarak atu dezenvolve setór turizmu. Ita iha ona aeroportu ne'ebé maka agora daudaun em andamentu ba iha implementasaun nian, ita agradese. Tanba ida-ne'e ne'e nu'udar fatór determinantes ba supraestrutura iha dezenvolvimentu nasionál i espesialmente ba turizmu, nu'udar fatór importante. Segundu, ita bele dehan katak kona-ba asesibilidade. Oinsá atu bele asesu ba iha fatin turístiku sira em nível de munisipál, ou ita bele dehan to'o liu iha destinu turístiku ida-idak nian ne'e, Sin. mais espesífiku. Entaun ita presiza evita para labele asesibilidade ne'e to'o de'it iha munisípiu, i depois ba fatin destinu turístiku sira-ne'e seidauk bele. Asesibilidade ne'e refere ba iha telekomunikasaun, refere ba iha estrada, refere estrada ba iha áreas rurais, áreas remotas sira, nem todos tenke ser hanesan ho estrada hira ho didi'ak. Tanba ita mós iha planu estratéjiku ita-nian hatuur iha mós ida maka adventure tourism, ecotourism. Entaun sira-ne'e hotu bele sai, bele uza karik transportes asesíveis, ne'e? Por ezemplu, bele la'o ho ain ka, ou bele mós la'o ho sa'e kuda karik. Entaun, oportunidade negósiu di'ak ida fó ba ita-nia autoridade munisipál sira, podér lokál sira, atu bele tau mós promove, hakiak indústria hakiak animál, liuliu kuda, hodi bele fasilita transporte. Ida seluk maka fasilidade ba resources sira. Por ezemplu, ita dehan katak komunidade sira, ha'u hanoin katak komunidade sira balu haree ho vizitas turista sira, tantu turista doméstiku, tantu turista internasionál, komesa ba ona, sira presiza atu fasilidades akomodasaun nian. Entaun, se nune'e, talvés ita-nia governu, liuhusi banku, bele karik iha kréditu hirak ne'ebé maka atu halo sira-nia negósiu. Ospitalidade. Ospitalidade. Oinsá atu treinu ema para atu bele simu ho ita-nia vizitante sira ho didi'ak. I no fim, ita tenke ser kria mós entrepreneurs, enterprise. Komunidade sira tenke ser halo atividade turístika ne'e ho karakter negósiu. Tanba turizmu ne'e negósiu, turizmu ne'e business. Se karik maka ita fó subsídiu ho apoiu ba inisiativa ki'ikoan oan sira-ne'e, ne'e sei la garante sustentabilidade. Tanba ne'e negósiu sei para. Entaun, presiza dezenvolve organizasaun jestaun destinu turístiku ne'e, ou Destination Management Organization ne'e, liuhusi ita-nia autoridade turizmu ne'ebé maka ohin ha'u mensiona ba dahuluk. Hanesan ohin esplika ona kona-ba, importante mós kona-ba regulamentasaun sira, inklui ita ohin temi ona kona-ba dezenvolvimentu turizmu ne'e la'o integradamente. Ha'u hakarak foku uitoan kona-ba polítika nasionál ne'ebé maka ohin ita sita kona-ba área lima importante, inklui Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál. Tuir ita-nia hanoin, saida maka presiza halo para atu konkretiza planu sira ne'ebé maka ita hatudu ona, liuliu iha ámbitu prosesu desentralizasaun administrativa no podér lokál ne'e? Ha'u hanoin katak iha ita-nia planu estratéjiku 2023, 2030, define klaru, klaru tebes. Ninia vizaun ne'e maka atu dezenvolve Timor-Leste hanesan destinasaun turístika ida unik iha Ázia. Tanba loos duni Timor-Leste nu'udar nasaun ida unik, úniku tebes iha Sudeste Aziátiku, tanba úniku país ne'ebé ko'alia língua portugeza, ne'e? Ita úniku país ne'ebé maka ho ninia istória da libertasaun ne'e rasik úniku, ita espresa ita ninia, liuhusi prosesu ida ke naruk. I ita úniku país ida mós maka illa ida fahe ba rua, ne'ebé maka sorin balu Timor-Leste, sorin balu Timor, NTT, ne'e? Entaun, illa ida fali fahe ba rua, ita bele dehan katak one island, two nations. Ne'e nu'udar karakterístika únika ida mós. Ida seluk, ita mós nasaun ida úniku ne'ebé mak ho ninia populasaun, ho ninia kultura ne'ebé mak diferente tebes. Ita por volta de 20 e tal dialetus ne'ebé mak ita iha, ne'e? Ita ba uma lisan ida-idak nian ne'ebé mak la hanesan. Entaun, rikusoin sira-ne'e tomak, ita tenke buka para atu bele dezenvolve iha kontestu konkretu. Entaun, iha ne'ebá, planu estratéjiku ne'e rasik, nia hatuur kedas ona, oinsá ita atu bele fó prioridade ba dezenvolvimentu pontus turístikus sira hotu. Entaun, pontus turístikus sira ne'ebé mak ita identifika, se la sala, iha por volta de 300 e tal sítius turísticos. Turísticos. Ne'e identifikadu. Agora, para atu bele sítius turístikus ne'e ita prezerva, por ezemplu, ita iha uma pousada sira-ne'e, uma komunidade, uma lisan ne'ebé maka eziste. Fatin hirak ne'ebé maka ita-nia chegada dos portugueses, ne'e? Por ezemplu, iha Lifau. Sin. Entaun, fatin sira-ne'e hotu sai hanesan fatin ne'ebé maka pontus turístikus ne'ebé maka estratéjiku, Estratéjiku. istóriku. Maibé mós ita haree uma antigu sira ne'ebé maka iha territóriu, iha Dili laran, iha kapitál Dili, no mós iha fatin, iha munisípiu sira. Ha'u hanoin katak dala ruma ho be ita-nia, entre aspas, ita-nia koñesimentu la to'o ba atu prezerva ita-nia fatin istóriku sira-ne'e, ou pontus istóriku sira-ne'e, bele mós ita muda. Balu uma sira antigu ne'e, baku rahun tiha transforma fali tuir sira-nia nesesidade. Ne'e labele. Entaun, por ezemplu, ita haree iha karik fatin balu ne'ebé maka, observasaun, ne'e? Fatin balu ne'ebé maka konsideradu iha ninia istória ne'ebé maka aas tebes, maibé ita bá foti edifísiu ida, tidin tan iha ne'ebá, i depois destrói ninia beleza. Entaun, ha'u hanoin katak ida-ne'e pontu prioridade atu bele tau konkretu, halo enkuadramentus legais hodi garante asegura duni sasán. Se iha ona se enkuadramentus legais, ita presiza implementa. Se terseiru, ha'u hanoin katak produtus no servisus turístikus sira. Ne'e prioridade ita. Oinsá ita-nia produtu sira. Tanba dala ruma ita hanoin, ita-nia tasi kapás, Sin. ne'e rekursu. Ita-nia foho sira mesak view, mesak kapás, ne'e rekursu. Ita-nia komunidade, povu sira, sira-nia tradisaun kulturais sira-ne'e, ne'e rekursu. Agora, oinsá ita atu transforma ne'e sai produtu. Ha'u hanoin, ha'u-nia belun sira barak ne'ebé estuda kona-ba turizmu, sira hatene oinsá atu transforma ita-nia rekursu sai produtu. Presiza ema matenek. Ema sira estuda kona-ba ne'e. Ou ema hirak ne'ebé dedika duni an ba iha servisus turístikus nian. Entaun, nia presiza halo pakote turístikus. Ho pakote turístikus, bele sai ona produtu turístiku ne'ebé nesesáriu. Ha'u esperiénsia, ha'u sai tour guide ba ita-nia bainaka sira husi Austrália. Entaun sira, ita husu sira saida mak sira hakarak. Sira, deskulpa. Sira hakarak liu maka kona-ba, deskulpa. Sira hakarak kona-ba istória Timor. Entaun, ita, saida mak ita halo, storytelling, konta istória, produtu ida. Ida seluk maka, sira mós hakarak atu halo haree ita ninia fatin sira ne'ebé maka ba ita dehan lulik la halimar. Entaun, sira mós hakarak bá haree to'o fatin sira-ne'e. Ya, ho nune'e maka ita bele transforma duni ita-nia prioridade sira. Ida seluk maka infraestruturas telekomunikasaun. Telekomunikasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e atu bele nasaida. Kona-ba prosperidade. Ita presiza dezenvolve empreendedorizmu, kultura empreendedorizmu. Tanba ita-nia tradisaun ne'e barak liu ita simu bainaka, loos. Sin. Maibé la'ós negósiu. Entaun, ne'e ita presiza haree para atu kria kultura empreendedorizmu iha ita-nia komunidade sira. No mós iha universidade sira, eskola sira presiza halo. Ida seluk maka investimentu. Ha'u hanoin katak investimentu ne'e husi ita-nia governu, estadu, dala ruma talvés, ita hanoin katak husik setór turizmu ne'e entrega loos ba setór privadu mak atu halo. Enkuantu ha'u-nia observasaun, sira-nia kapasidade rasik la to'o. Entaun, talvés ita bele hamosu PPP, parseria públika privada, sin, ba investimentu sira hanesan iha otél, ou resort, hodi nune'e bele nasaida. Ou ita hakarak promove karik komunidade lokál sira ho programa ba modelu turizmu komunitáriu. Entaun ita kria oinsá parseria entre públika ho komunidade. Ho nune'e, la'ós de'it PPP, maibé mós iha PCP, públika komunitáriu, parseria komunitária, públika ho komunidade. Ida seluk maka, ha'u hanoin katak se karik ita ho komunidade sira kona-ba aspetu ida-ne'e, liuliu kona-ba akomodasaun. Talvés ita bele dehan, uma di'ak ba na'in, di'ak ba bainaka hanesan konkretu ida-ne'e. I depois husi banku no finansas. Ha'u hanoin katak iha ne'e, ita presiza mós atu promove prosperidade, komunidade sira ou sira ne'ebé maka ajentes ou implementadór ba iha negósiu kona-ba turizmu nian, sira bele asesu karik ba iha kréditu ruma. Nah, kréditu, tanba ita haree restaurante balu, sira-nia servisu di'ak, maibé sira la iha asesu ba iha kréditu. Sin. Entaun, talvés sira-ne'e bele ser marketing, ne'e atu bele promove, ita presiza iha marketing. Nah, kona-ba marketing, ha'u hanoin governu bele dezenvolve didi'ak ninia parseria ho setór privadu, liuliu ho ita-nia Asosiasaun Operadór Turístiku Timor-Leste, ou asosiasaun seluk-seluk tan, para atu halo marketing. Ita tama ASEAN, ita atu tama, sin, ofisialmente iha outubru ne'e, ha'u hanoin katak momentu di'ak, ita-nia autoridade turizmu maka hola inisiativa ba ne'e. Ya. Ha'u hanoin ida seluk maka, deskulpa, promove mós aspetu ida ke importante, profisionais. Profisionais. Ya, entaun, investimentu em recursos humanos. Universidade sira, sentru formasaun sira, presiza halo ne'e. I iha parte ne'e mós, ha'u hanoin katak ema sai hanesan sentru, sin, da preparasaun para atu bele dezenvolve ne'e. I ikusliu maka sustentabilidade. I ita presiza dezenvolve duni ho prinsípiu sustentabilidade katak ita-nia dezenvolvimentu setór turizmu ne'e atu lori moris di'ak ba ema. Atu envolve ema. I no mós sira-ne'e hotu bele halo bainhira ita parseria. Entaun, parseria entre públika privada, parseria entre públika ho komunidade, no privada ho komunidade, ho parseria ho universidade sira, i parseria ho ita-nia amigos países sira, hodi nune'e ita bele dezenvolve setór turizmu ne'e sira. De facto, ita haree katak turista sira iha Bali, porta de entrada boot ita-nia. sira por volta de 16 milhões por ano. Ha'u hanoin katak simplesmente ita bele lori turista sira husi ne'ebá bele mai iha ne'e bainhira, kuandu ita-nia Autoridade Turizmu Timor-Leste hamutuk, servisu hamutuk ho setór privadu sira, atu bele halo karik parseria ida ho operadores turístikus sira iha Bali, liuliu husi sira-nia tourism board iha Bali. Enkuantu ita-nian, ha'u hanoin katak ita-nia Autoridade Turizmu ne'e sei iha tan konsellu ba, konsellu be jerál ba turizmu ninian, ne'ebé maka envolve mós setór privadu sira. Ha'u hanoin ho nune'e mak sei fahe servisu. Governu kaer kona-ba autoridade, kaer kona-ba oinsá atu halo regulamentasaun, dinamizasaun, katalizadór ba iha dezenvolvimentu setór turizmu, maibé iha mós parte seluk fó mós papél ba setór privadu para atu lori turista mai, hodi bele dezenvolve, promove ita-nia turizmu ida ke di'ak ba ema hotu. Hanesan ita esplika katak Timor-Leste potensiál no riku tebes iha turizmu ne'e. Ita haree iha polítika podér lokál ne'e, ho objetivu ida atu lori moris di'ak ba povu. Iha baze. Mais ou menus oinsá atu dezenvolve setór turizmu ne'ebé maka hanesan ohin temi, hodi bele benefísiu direta ba iha povu iha kraik. Ha'u-nia haree ho esperiénsia uitoan hanesan mós uluk sai hanesan camat, ya, administradór postu iha tempu Indonézia ne'e. Ha'u hanoin katak iha diferensa uitoan ba knaar hirak ne'ebé halo. Maibé bazikamente ita iha responsabilidade ida, oinsá atu bele serví povu, ho dinamiza povu para atu bele envolve an iha parte sira be setór turizmu nian, ou no setór sira seluk ne'e. Iha ne'ebá ha'u hanoin katak knaar prinsipál ida governasaun. Entaun, oinsá autoridade ou governu lokál ne'e iha duni ninia kompeténsias atu governa, ukun. Ukun. Entaun, la'ós ema ida-idak mai halo ninia kios, loke, por ezemplu, ita haree agora iha fatin balu ne'e, fatin pontus turístikus balu ne'ebé mak di'ak loos. Agora, komu naran saida, la iha governasaun iha nivel lokál, dala ruma sira kala la iha kbiit, ou la iha, ou, entre aspas, husik hela de'it. Tuir loloos, fatin hirak ne'ebé maka konsideradu hanesan fatin pontus turístikus ne'e, ya, la permite ema, kualkér ema ida atu bá halo ninia, loke ninia negósiu ne'ebá. Bele halo, maibé tenke ser liuhusi prosedimentu ruma. Preenxe rekizitus ruma. Tanba ne'e maka ita iha ona Lei de Base do Turismo. Turizmu. Ne'ebé maka iha, ita bele uza ne'e. Segundu, ita buka mós para ema hirak ne'ebé mak atu loke karik ninia restaurante, ninia sira, tenke ser iha preenxe rekizitus ruma. La'ós ida-idak mai hamriik loke de'it ona, la'ós, tenke ser iha governasaun ne'e katak la'o tuir duni ninia regras ne'ebé maka hatuur. Tanba turizmu ita serve ema nia ema. I ema han saida de'it afeta ba nia diretamente ba nia bem-estar, ne'e? Entaun ha'u hanoin katak ita bá fatin-fatin sira ne'e barak, saida mak iha ne'ebá, Pop Mie, Super Mie, entaun ida-ne'e mak sempre iha uluk, lalais liu. Mas ita haluha tiha dehan katak sasán sira hanesan ne'e mai husi liur hotu. I turizmu, ita dehan katak importa osan. Ita, turizmu ne'e importasaun, negósiu ne'ebé maka importa, tama iha services, importasaun. Ema mai ne'e kan lori nia osan mak mai. Ou ita sai husi ita-nia uma bá karik fatin ruma, ita mós hasai ita-nia osan maka hasai, selu bá. I osan ne'e tuir loos hela iha komunidade sira. Mas na realidade, osan sira-ne'e barak liu, fila hotu fali ba, ou sai fali ba iha fatin seluk liu. Por ezemplu, ita sosa karik produtu sira maka importadu sira-ne'e, com certeza ke sira-ne'e bá. Entaun, tanba ne'e mak ha'u hanoin katak lei mak tenke ser regula didi'ak. No para lei ne'e bele sai efetivu, bainhira kuandu iha planu. Entaun, governasaun ne'e iha ninia kompeténsias, ne'e ukun-na'in sira. Komesa xefe aldeia to'o ita-nia prezidente autoridade sira aban-bainrua ne'e. Ou agora rasik, bele halo ne'e, tanba bele hein de'it maka nasionál tun to'o bá maka halo regulariza buat sira-ne'e, ha'u hanoin ne'e sai dezastre. Ba iha fatin turístiku sira ne'ebé maka identifikadu, hanesan ohin ha'u mensiona, por volta de 300 e tal, ne'e. Ida seluk maka oinsá para atu bele komunidade sira bele hetan moris di'ak. Fasil. Timor ne'e, ita populasaun ita-nian ki'ikoan oan hela. 1,4 milhões, ne'e? Ba ha'u, ha'u hanoin katak hanesan ema estuda kona-ba pemerintahan, kona-ba governasaun, tanba ha'u-nia background APDN ho IP, master mós kona-ba public administration. Ha'u hanoin katak ita-nia populasaun simples, fasil ita atu jere. La difisil. Entaun, presiza maka, talvés ita-nia autoridade sira-ne'e fó formasaun ida kona-ba oinsá administrasaun di'ak. Ne'e la'ós de'it kona-ba boa governasaun, maibé kona-ba oinsá atu hala'o knaar hanesan administradór, hanesan xefe suku, halo formasaun. Iha duni, ha'u hanoin katak iha autoridade, iha kompeténsia liu maka iha Ministériu Administrasaun Estatál, ou mós iha ita-nia INAP, ne'ebé maka iha kompeténsia. Ou bele servisu hamutuk ho universidade sira ne'ebé maka iha duni área ne'e. La presiza atu lori ba to'o iha rai-li'ur. Entaun, sira domina duni sira-nia kompeténsia kona-ba governasaun. Segundu, dezenvolvimentu. Entaun, kompeténsia dezenvolvimentu, saida mak sira tenke ser halo. Atu halo dezenvolvimentu tenke ser iha planu. Entaun, ho nune'e, aplika ona saida, management. Entaun, tenke ser iha planu, oinsá atu organiza, oinsá atu implementa, oinsá atu halo monitorizasaun, oinsá atu halo avaliasaun, no oinsá atu hakerek relatóriu. Entaun, ita bele dehan administrasaun, governasaun ida nian di'ak, bainhira kuandu iha jestaun ida di'ak. Jestaun da administrasaun ne'e rasik. I ho nune'e, ida terseiru, maka oinsá atu bele serví komunidade sira para hetan bem-estar ne'e. Atu bele hetan bem-estar ne'e, ha'u hanoin katak ita iha meius barak loos, ida, ita atu promove karik liuhusi turizmu hanesan ohin ita mensiona, ita hato'o. Ha'u hanoin katak komunidade sira la'ós hotu tenke ser ba karik kona-ba setór turizmu, lae. Turizmu ne'e, nia nu'udar indústria ne'ebé maka integradu, transversál. Entaun komunidade sira ne'ebé maka halo karik sira-nia knaar hanesan agrikultór, iha prepara hahán para atu bele lori mai, tau iha ita-nia restaurante sira, ou uma-kain hirak ne'ebé maka preparadu para atu bele simu turista sira-ne'e, i hodi bele serví ita-nia turista sira. Tanba, de facto, ita iha, ita turista ida, ou ita hotu han karik iha bikan ida, hahán sira-ne'e mai husi ne'ebé, mai husi agrikultura, mai husi peska, mai husi pekuária, sira ne'ebé mak ki'ik animál sira-ne'e. Mai husi sira ne'ebé mak kuda modo, sai, mai husi. Entaun ha'u hanoin katak bem-estar ne'e, husi atividade mak turizmu, ba tama turista ida ba, maibé ninia efeitu indiretu ne'e ba fila komunidade sira, entaun hodi bele hetan bem-estar ka moris di'ak, rendimentu. Kria kampu de traballu, tanba, de facto, turista ida, tantu turista doméstiku, turista estranjeiru ida, mínimu ema na'in 10 maka sei atende turista ne'e. Ou hetan benefísiu sira ba. Ida, ema ida ne'ebé mak lori kareta karik, motorista. Ida seluk maka ema ida ne'ebé simu turista ne'e iha rezidénsia ruma, ou iha otél ruma ka, ou iha akomodasaun ruma. Terseiru, turista, ema ida ne'ebé mak serve turista, fó karik hemu ruma ho naseira. Ho fatin para atu nia deskansa. Kuartu, ema ida toma konta ba kama, preparasaun kama. Kintu, ema ida ne'ebé prepara hahán karik. Sestu, ema ida ne'ebé lori produtu sira para atu mai fa'an, intermediáriu sira-ne'e ruma karik. Portantu, ema seluk mak tour guide. Ida fali, ida fa'an artezanatu sira-ne'e karik. Sin. Ida fó entretenimentu. Entaun 10 ema ida seluk maka kona-ba asisténsia nia, nia hakarak atu halo divertimentu ruma. Entaun, ho nune'e, ha'u hanoin katak kampu de traballu, kria kampu de traballu, mak ohin ita dehan, oinsá para atu bele, atu desentralizasaun ne'e bele lori efeitu liuhusi setór turizmu ne'e, indiretamente. Tanba ida be servisu ba turizmu ne'e, maka ohin ha'u mensiona ne'e. Maibé iha ninia efeitu multiplikadór, entaun ne'e, ita bele dehan katak barak tebes, i hanesan ohin ha'u mensiona katak por volta de ema na'in 10 atu bele atende turista ida ba iha fatin ruma. Portantu, turizmu ne'e ita dehan transversál ida, ne'ebé mak bainhira dezenvolve didi'ak, sei mós lori benefísiu multiplikadór. Inklui presiza mós investimentu. Nu'udar akadémiku, oinsá nia haree kona-ba rekursu umanu no finanseiru iha dezenvolvimentu turizmu ne'e rasik? Ha'u hanoin katak dala barak ema dehan ita-nia rekursu umanu la to'o. Ha'u dúvida ida-ne'e tanba universidade sira barak ne'e forma ema tinan-tinan, i dadus ha'u iha ne'e por volta de ita iha kuaze 70 e tal mil. 70 e tal mil. Graduadus. Se ita iha 70 e tal mil graduadus, ita, ha'u hanoin ne'e hela kompeténsia ba iha Fundu Kapitál Umanu mak hatene di'ak liu, ou Ministériu Ensinu Superiór hatene liu. Maibé ita mós, ita hatene dehan katak ita mós iha sentru formasaun sira ne'ebé mak halo mós formasaun ba ita-nia timoroan sira servisu iha área kompeténsias ida-idak nian. Se la sala ita iha por volta de sentru formasaun kala iha 30 e tal, 40 e tal ne'e. Entaun, no formandu sira ne'ebé mak liu ona ne'e por volta de 8000 ka, na sira. I ho nune'e maka ha'u hanoin katak rekursus umanus iha para atu servisu iha área ne'e, balu memang seidauk tuir duni formasaun. Por ezemplu, ita bele dehan, governu liuhusi autoridade turizmu bele regulariza took ita-nia otéis sira, restaurante sira hotu, por ezemplu, governu hasai, regulariza ne'e, para atu bele rekursu umanu, maksimiza rekursu umanu be iha. Sira hotu-hotu ne'ebé maka iha fó servisu kona-ba otél ou restaurante nian, ba iha turizmu nian, hotu tenke ser sertifikadu formasaun profisionál. Hodi nune'e, ita bele garante duni dehan rekursu umanu ne'ebé maka hala'o daudaun nia atividade turístika, ou servisu turístiku sira-ne'e, komprovadu, ita bele dehan katak nia iha duni kompeténsias atu bele serví duni turista ida ho profisionál, ho di'ak. Sá tan ita tama ASEAN, ne'e? Entaun, ha'u hanoin katak é akonsellável, ha'u advice, sujere para atu bele Autoridade Turizmu Timor-Leste, no liuhusi halo kooperasaun ho ministériu relevante sira, por ezemplu, Ministériu Ensinu Superiór, Ministériu Edukasaun, no mós INDIMO, bele halo took regulamentu SEFOPE, para atu bele regulariza ema hirak ne'ebé mak halo karik servisus ligadu ho restaurante, bar, kafé, otél, hotu-hotu tenke ser iha sertifikadu ida. Hodi nune'e ita bele valoriza ona ita-nia sentru formasaun profisionál sira, no ita eleva ita-nia rekursus umanus ne'ebé maka ohin ita mensiona. Dezde nivel nasionál to'o nivel lokál. Lokál. Tanba ita haree iha Dili laran rasik mós, ita bá iha restaurante sira balu, ita husu hahán mós, ema hateke hela ita. Sin. Ou lori tiha mai nia husik tiha, lakleur nia bá karik tiha nia telemóvel, haree nia TikTok ou joga tiha game. I depois, kuandu ita husu dala ida mai, nia dehan nusá la husu dala rua, la husu dala ida de'it. Nah, entaun buat sira-ne'e hotu ligadu ho ita-nia qualidade do atendimento, quality services. Entaun ha'u hanoin katak kona-ba rekursus umanus, ita bele solusiona liuhusi formasaun, maibé atu bele di'ak liután tenke ser regulár. Iha baze legál ida, dehan katak hotu-hotu ne'ebé servisu iha otél, restaurante, tenke iha sertifikadu profisionál. Nivel 1, nivel 2, nivel 3, to'o nivel 5, mínimu, ita, ou nivel 6, ho nune'e, ita bele asegura duni kualidade. Para ne'e, ita presiza investimentu. Hanesan ohin ha'u mensiona katak infraestruturas, otéis, otél ida ho padraun cinco estrelas, nia investimentu la'ós ki'ikoan. Entaun, ita bele haree dehan katak ita mós lakohi, hanesan ema ne'ebé estuda kona-ba turizmu nian, ha'u dala ruma, dala barak ha'u hanoin katak autoridade turizmu bele servisu maka'as liután, oinsá para atu bele hala'o nia knaar ida, com certeza que para labele iha mós duplikasaun de kompeténsia, só diretór jerál ba turizmu nian, ne'e? Tanba ita haree hanesan rua ne'e iha ninia kompeténsia kuaze atu hanesan. Enkuantu nia objetivu de dekretu-lei kona-ba autoridade turizmu ne'e para atu bele hamriik nu'udar órgaun autónomu ida para atu bele jere setór turizmu. Agora, definisaun ida-ne'e maka ha'u haree hanesan iha, presiza redefine fila fali, talvés iha administrasaun públika nia diretór jerál hala'o knaar kona-ba polítika nian loos de'it, enkuantu ba iha be operasionalizasaun ou jestaun ba turizmu nian ne'e, di'ak liu entrega ba iha autoridade, i autoridade bele kompleta liután ninia órgaun implementadór sira iha nivel munisipál, no to'o nivel lokál iha sítius turístikus. Hodi nune'e maka bele tama ona iha prosesu de investimentu. Tanba, hanesan ohin ha'u dehan katak kada destinu turístiku ida, nia presiza nia organizasaun rasik. Hanaran organization, Destination Management Organization. Organizasaun jestaun destinu turístiku sira-ne'e. Ho nune'e maka bele envolve ona ajénsia viajen sira, operadór turístiku sira, tour guide sira, hotu-hotu tama iha autoridade, órgaun be implementadór, ajente turizmu nian ne'ebé maka estabelese iha husi nasionál tun to'o iha nivel lokál. Investimentu ne'ebé mak halo, com certeza ke labele investimentu ida hotu-hotu hein governu atu halo, ne'e? Ha'u hanoin ida-ne'e la'ós ida-ne'e mak ita-nia hakarak, ne'e? Ita-nia hakarak ne'e, buat sira ne'ebé maka atividade hirak ne'ebé ligadu ho business, ho governu kria regulamentu, enkuantu banku maka kria, liuhusi banku bele disponibiliza kréditu hirak ne'ebé maka ho ninia jurus labele hanesan ho sira ne'ebé maka halo negósiu sira be boot ninian, tanba indústria turizmu ne'e iha sazonál, ne'e? Tempu ruma turista mai, ita foin hetan osan, ne'e? Tempu ruma turista la mai, ita osan rendimentu la iha. Entaun, tanba ne'e maka atividade turístika ne'e depende tebes iha ema hirak ne'ebé hala'o knaar kona-ba marketing turizmu ne'e. Ne'e presiza halo investimentu. Se bele governu liuhusi autoridade turizmu ne'e hala'o servisu envolve setór privadu sira-ne'e, hodi bele liuliu sira ne'ebé mak hala'o ona knaar hanesan tour operator, operadór turístiku sira. Hodi bele halo promosaun ou parseria diretamente ho operadór turístiku sira iha ita-nia, lalika barak, por ezemplu, iha Austrália, iha Indonézia, iha Bali, iha Kupang, iha ba Malázia, ou iha ita-nia Singapura, ou ita mós bele estende liután ita-nia embaixada sira. Embaixada sira ne'ebé maka iha namkari iha país hirak ne'ebé maka ita-nia embaixadór sira, pelumenus fó mós knaar sira para atu halo marketing. Maibé, ho kedas tarjetu klaru ida, tinan-tinan tenke ser lori turista hira mai. Ita mós bele servisu hamutuk ho embaixadór sira, embaixada sira ne'ebé maka sira-nia akreditadu iha Timor-Leste, para atu halo eventu sira ne'ebé mak lori sira-nia ema turista sira mai. Tanba ha'u fiar katak ho meiu sira-ne'e, ita bele promove. Timoroan sira iha liur, ha'u-nia peskiza ida kona-ba diáspora tourism Timor-Leste nian, ha'u hanoin ita iha númeru ida ne'ebé boot tebes. Uluk ha'u halo peskiza por volta de 20 e tal mil timoroan iha Europa. Agora, Europa ho Austrália, iha momentu ne'ebá. Ne'ebé maka ha'u halo peskiza ne'e. Agora, númeru ne'e ha'u hanoin kala aumenta liután, tanba timoroan sira barak ba servisu iha Austrália, servisu iha Koreia, servisu iha Inglaterra, iha Irlanda. Sira-ne'e hotu ita bele envolve sira para atu bele sai mós hanesan ajente ba iha marketing. Ita ko'alia kona-ba rekursu umanu, mais ou menus kontribuisaun papél universidade nian liuliu DIT mós iha matéria espesializadu ne'ebé maka bele forma rekursu umanu. Oinsá kontribuisaun husi papél universidade nian? Ya, iha universidade, liuliu iha Dili Institute of Technology, ita iha kursu rua ne'ebé maka importante loos, ida maka kona-ba turizmu nian, ida seluk kona-ba otél. Entaun, turizmu no hotel management. Ida seluk ita mós iha English Teaching and Translation, ne'e iha fakuldade na sira, ya. Maibé mós keta haluha ami mós iha kursu sira seluk, por ezemplu, kona-ba iha accounting, kona-ba iha jestaun jerál. Ne'ebé maka iha mós rekursus umanus, marketing ninian mós iha laran hotu. Ita mós iha kursu ne'ebé maka ligadu ho IT, computer science. Ita mós iha enjeñaria sivíl, enjeñaria mekániku. Ita mós iha petroleum. Entaun, área kursu sira-ne'e hotu, ami hanorin matéria kona-ba entrepreneurship, empreendedorizmu. Ba iha, tanba sá, iha ligasaun, estudante sira iha, por ezemplu, sira iha petróleu, sira estuda mós kona-ba jeolojia. Entaun, geotourism, nu'udar hanesan ba Timor ne'e poténsia boot. Geotourism. Ita hatene fatuk, ita-nia fatuk kuak barbarak loos. Ita-nia gruta barbarak. Ita mós hatene ita-nia rikusoin iha mina iha tasi, ita mina iha rai-maran, ya. Ita iha fatin hirak ne'ebé maka rikusoin minerais ne'ebé mak eziste. Entaun ita haree ba buat sira-ne'e hotu, DIT hanorin matéria kona-ba entrepreneurship. Para sira atu haree saida de'it mak sira bele halo liga ho negósiu ida. I maioria husi sira, ha'u haree, observa katak sira maioria dezenvolve atividade sira ne'ebé mak ligadu ho turizmu nian. Sin. Balu sira halo feira, entaun ne'e ba iha estudante sira be turizmu nian, iha liu, como chama? Deskulpa, perdaun. Iha liu abilidade, tanba sira estuda kona-ba matéria naran MICE, Meeting, Incentive, Convention and Exhibition. Entaun, estudante turizmu sira hotu, tantu tour and travel ou tourism nian, no mós sira be hotel nian, obrigatoriamente sira tenke ser halo ida-ne'e. Entaun, sira iha koñesimentu, sira iha abilidade, no mós sira hatudu sira-nia be profisionalizmu atu organiza eventu ida ho di'ak. Ne'ebé ami DIT, neste momentu, ha'u hanoin katak halo ninia knaar di'ak, prepara rekursus umanus. Para além de ne'e, ami mós iha VET, Vocational Education Training. Vocational Education Training ne'ebé maka prepara duni ema para servisu profisionalmente. Hamutuk ho sentru formasaun sira seluk-seluk ne'ebé maka eziste. Ha'u hanoin ida-ne'e mós iha universidade sira seluk, UNTL mós iha tourism, ya, iha mós UNITAL mós iha turizmu, iha IOB mós iha turizmu, IPDC mós iha tourism. Entaun, dala ida tan katak turizmu ne'e hanesan área ida ne'ebé transversál. Transversál. Ne'ebé la'ós ema sira estuda turizmu ne'e mak bele halo atividade turístika. Maibé, sira ne'ebé maka estuda área seluk ligasaun, por ezemplu, infraestrutura tourism, entaun presiza civil engineering. Signifika papél universidade mós importante iha rekursu umanu atu ba iha dezenvolvimentu turizmu. Ezatamente. É importante tebes. Maibé, ha'u haree katak ita seidauk maksimiza, governu, ho governu, dala ida tan governu, tanba governu hanesan pilár prinsipál ba iha dezenvolvimentu da nasaun. Entaun, talvés presiza liuhusi autoridade, bele karik promove parseria ida entre universidades ho eskola sira, parseria ho Ministériu da Edukasaun, para bele hatama took iha programa ida, fim de semana, iha atividade turístika, halo eskursoens ruma, entre estudante sira husi Suai bele bá vizita karik Tutuala, tanba balu la hatene Tutuala ne'e iha ne'ebé, balu la hatene Lospalos iha ne'ebé, balu husi Lospalos la hatene Oekusi iha ne'ebé. Entaun, ita bele halo karik movimentu ida-ne'e, neineik-neineik ita komesa ona sosializa, no sensibiliza ita-nia jerasaun Z ne'e, para atu bele komprende, entende saida maka atividade turístika. Ida seluk mak ha'u hanoin ita-nia estudante sira, talvés ne'e liga ho Ministériu Ensinu Superiór, ho mós autoridade, dala ida tan ha'u fó liu énfaze ba iha autoridade, tanba liga ho turizmu ne'e, autoridade turizmu maka iha liu kompeténsia. Bele halo programa hirak ne'ebé maka envolve mós estudante sira husi universidade para atu halo karik estájiu. Estájiu sosiál. Por ezemplu, hanesan agora daudaun, husi UGM mai parseria ho DIT, atu halo nasaida kuliah kerja nyata ataupun estájiu sosiál ida, cross border partnership. Entaun cross border partnership katak estudante sira husi Indonézia nian ne'e mai mós hamutuk ho ita, ita-nia estudante sira halo servisu hamutuk hodi nune'e dezenvolve programa hirak ne'ebé maka iha ligasaun ho área espesífiku sira ne'e. Kuliah kerja nyata ou estudu espesífiku. Ho nune'e ha'u hanoin katak ita ba iha Timor rasik, bele halo iha munisípiu sira-ne'e hotu. Entaun universidade 18 bele envolve. Entaun programa ida ke ita barak. Hein katak atividade sira-ne'e ba oin bele realiza ho planu sira-ne'e hanesan ita temi. Ha'u liga uitoan kona-ba iha lei finansas munisipál. Sin. Bainhira tama ba iha implementasaun podér lokál, bainhira governu sentrál mós finansia Orsamentu Jerál do Estadu ba iha kraik, inklui husi iha autoridade sira mós buka reseita rasik atu bele finansia, dezenvolve sira-nia planu programa sira kada tinan. Tuir ita-nia haree, oinsá iha setór turizmu mós bele buka reseita ida hodi munisípiu sira bele hetan. Oinsá ita-nia observasaun kona-ba fasilidade sira ne'ebé maka governu daudaun ne'e harii ona iha sítius turístiku sira? Ne'e mós parte ida bainhira ita halo jestaun didi'ak, hatama mós reseita ba iha futuru. Ya, ha'u hanoin, ita la hatene to'o hanesan ne'e, mas iha momentu ida fó asisténsia ba iha Ministériu Turizmu, iha aprezenta hela draft dekretu-lei ida kona-ba fundu turizmu. Ha'u hanoin katak fundu turizmu ida-ne'e ne'e bele sai hanesan baze ida para atu bele fó kontribuisaun ba iha reseitas be lokál nian, autoridade lokál nian. Maibé ne'e dala ida tan tenke ser regula para labele mosu duplikasaun da kobransa, to'o ikus mai bele, em vez de lori dada ema, maibé pelo contrário bele sai fali hanesan taka dalan ba ema para atu bele ba vizita fatin ruma. Entaun, ha'u hanoin iha dala ida tan katak munisípiu ida-idak, autoridade munisipál ida-idak nian, ho ninia podér lokál ne'e, halo tenke ser buat hotu hakerek iha halo lei. Labele haluha katak ita foti ida halo karik kobransa ruma, tenke ser iha baze legál. Ho nune'e bele. Maibé ba iha munisípius, ha'u hanoin katak bele iha dekretu-lei kona-ba fundu turizmu ou naran seluk ruma karik, liu servisu hamutuk ho autoridade turizmu nian ne'e, para atu bele haree to'ok posibilidade iha porsaun ruma, persentajen husi kolesaun de reseitas, rendimentu husi be vizitas turístikas sira-ne'e ne'e, ou rendimentu turístiku nian ne'e, bele persentajen hira mai iha kaixa do Estadu, ne'e kala, maibé mós hira hela ba iha kaixa be munisipál nian, autoridade munisipál. Maibé mós ha'u hanoin katak iha ne'e fó mós espasu para autoridade munisipál rasik bele iha ninia regulamentu rasik hodi bele jere nia rekursus be aset sira be maka disponivel ne'e, hodi bele hatama rendimentu ba iha munisipál nian. Ha'u hanoin katak nia iha kompeténsia ba atu bele halo ne'e. La'ós de'it ida-ne'e, ba iha setór turizmu ne'e, mas iha setór seluk mós. Por ezemplu, minerais, ne'ebé maka Ita haree iha fatin turizmu, ezemplu hanesan sítiu istóriku, sítiu turizmu relijiozu Cristo Rei rasik, ita haree governu hahú dezenvolve, inklui kria fasilidade sira. Maibé to'o agora daudaun ne'e, fatin sira ita tama kontinua livre, karik tempu ona presiza kontribui reseita, ida-ne'e mós bele reseita aban-bainrua ba iha autoridade munisípiu sira. Ha'u hanoin, dala ida tan katak vizita fatin ida, labele ita tau dehan katak tenke ser selu mak bele tama. Sin. Ita tenke ser haree regula didi'ak tanba servisu ne'e mak ita selu. Ne'ebé, por ezemplu, se atu tama karik iha Cristo Rei, atu sa'e ba leten, ó tenke ser halo saida? Uza servisu ruma, mak foin bele ita halo kobransa. Tanba ita nunka sei bele taka espasu públiku ida ba ema atu tama, i depois ita halo kobransa, la'ós hanesan ne'e. Servisus turístikus, nia halo ema selu tanba ninia servisus. Nia serví buat ruma ou ema ruma halo serví ida, maka ita selu. Por ezemplu, governu halo tiha ona saida, halo tiha ona fatin Cristo Rei kapás, ne'e kala. Agora, ema atu bá la'o de'it, ne'e ita labele halo kobransa. Ne'e kala, ita labele halo kobransa. Maibé nia atu tama bá iha ne'ebá, ema ruma fa'an karik nia produtu iha ne'ebá. Ita halo kobransa maka iha ema ne'ebé fa'an nia produtu ne'e. Tantu ba mindset ida-ne'e, ita tenke ser hanoin ne'e. Labele halo kobransa diretamente ba ema ne'e, tanba nia mai ne'e ser. Por ezemplu, Nia atu sai ba iha Cristo Rei, sei servisu hamutuk karik ho Asosiasaun Turizmu Relijiozu, por ezemplu. Nia atu sai ba iha Cristo Rei nia leten, nia tenke ser uza saida? Talvés fó tais ida ba nia, taka, tanba balu ba iha ne'ebá hatais, you can see, ne'e? Hatais be hena desportu nian labele. Entaun tenke ser halo regulamentu ida-ne'e, nia sai ba ne'ebá, bele sai ba ne'ebá, maibé uza tais ruma. Kabala ka, ou kahe ka, taka isin ka, maka sai. Maibé ó sai ba ne'ebá ne'e, por ezemplu, bá halo saida, bá reza ka, ou bá haree de'it. Bá haree de'it, prontu. Maibé ita iha ema para atu fó servisu ne'e. Ita-nia servisu tais ne'e, ita-nia servisu de sosa karik buat ruma iha ne'ebá, ida-ne'e mak ita hetan rendimentu ba hodi bele taka investimentu ne'ebé mak governu halo karik. Ida seluk talvés nia to'o iha leten nia hakarak hemu buat ruma. Entaun ita charge ba iha servisu ne'ebé ita fó, por ezemplu, hemu bee ida ka, hemu kafé ida ka, hemu xá ida, ou han buat ruma, ida-ne'e ita charge ne'ebá. Entaun ba ne'e ha'u hanoin katak governu bele servisu hamutuk ho Asosiasaun Turizmu Relijiozu, tanba nia dedika ba ne'ebá. I depois iha ne'ebá mós iha Núkleu Turizmu Relijiozu. Entaun Núkleu Turizmu Relijiozu ne'e bele servisu hanesan parte ida ba jestaun ba iha ne'ebá. Ida normalmente buat sira-ne'e ne'e para ita atu halo ohin liga ho komunidade ne'e. Entaun parseria ho komunidade, liuliu komunidade organizada. Entaun ha'u-nia advice katak presiza duni estabelese organizasaun, jestaun ba iha destinu turístiku ida-idak nian. Por ezemplu, hanesan autoridade, Asosiasaun Turizmu Relijiozu, nia iha ona núkleu sira iha fatin turizmu relijiozu sira. Ne'e fasil tebes para ita atu bele hanesan. Se karik iha fatin turizmu turístiku jerál nian, iha, ita estabelese núkleu sira iha ne'ebá. Maibé ita, se ita husik entrega ba iha autoridade lokál, ha'u fiar katak sei la funsiona. Signifika presiza planu di'ak liután atu dezenvolve sítius turístiku ne'ebé maka ita kria ona. Tanba kestaun tempu, ikus liu, ita-nia mensajen ba, ikus liu liga ba iha podér lokál ne'e rasik. Ya, ha'u hanoin, dala ida tan ba ita-nia na'i-ulun sira tomak iha nivel nasionál, nune'e mós ba iha nivel lokál sira, katak ho polítika do governu nian, planu governu atu implementa desentralizasaun no podér lokál nian, ne'e nu'udar oportunidade di'ak tebes atu bele hakbesik governasaun ba iha povu, maibé mós keta haluha atu hala'o mós dezenvolvimentu. I para atu bele dezenvolvimentu ne'e la'o di'ak, tenke orienta ba iha setór produtivu sira, por ezemplu, kona-ba setór turizmu, agrikultura, pekuária, peskas, ne'ebé maka ita-nia territóriu ne'e tasi hadulas. I mós ita-nia governu aprova, se ha'u akompaña, ita iha mós ona aprovasaun ba iha polítika ba ekonomia azúl, i no mós iha ekonomia verde. Entaun, konseitu boot rua ne'ebé maka ita presiza tau atensaun. Ba iha setór turizmu, ha'u advice, ha'u hanoin katak ita-boot sira jere setór ne'e tanba setór ne'e bele hatama osan, tanba ema hirak ne'ebé halo viajen husi nia uma ba iha fatin ne'ebé maka destinasaun turístika sira-ne'e, nia sei husik hela osan ba. Ha'u advice mós atu bele promove ita-nia komunidade sira envolve iha ne'ebá, maibé tenke ser halo formasaun ida ba sira, i formasaun sira-ne'e tenke ser sertifikadu. La'ós formasaun insidental de'it, ou evita mós buat ida eventus. Ha'u advice, eventus, atividades de entretenimentu sira-ne'e loos, presiza, maibé importante liu maka dezenvolve pakote turístiku, hodi nune'e bele dezenvolve setór turizmu ida ne'ebé maka sustentável no ba oin lori benefísiu ba ema hotu, ne'ebé garante ekuidade sosiál, lori prosperidade ekonómika, no prezerva, proteje ita-nia ambiente. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u bele hato'o, hanesan akadémiku, no mós hanesan mós ema ne'ebé maka dedika an ba iha turizmu. Bem-aja ba ita hotu. Obrigadu. Di'ak, agradese ba disponibilidade ita-nian hodi partilla ona hanoin di'ak sira nu'udar timoroan kontribui ba iha dezenvolvimentu turizmu liuliu iha ámbitu polítika Estadu ne'ebé maka la'o hela iha podér lokál no desentralizasaun. Ita hein katak hanoin sira ne'ebé maka iha kontribui liután ba oin mai. Agradese. Obrigadu barak. Di'ak ba maluk haree-na'in, ida-ne'e maka ninin no rohan ba entrevista eskluziva. Ha'u Nelson de Souza, Hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli P, la haluha hato'o obrigadu i adeus.